Hola, ¿qué tal familia de Sombras Nocturnas MX? Yo soy Enrique y el día de hoy les traigo tres relatos reales de fantasmas por el autor Juan Antonio Amezcua Castillo, agradeciendo a los nuevos seguidores por suscribirse y a los que ya están desde antes por ver los videos. Esto es Sombras Nocturnas MX, que comiencen los relatos. El primer relato que les pienso narrar se titula ¿Me das un aventón? Alejandro, uno de mis amigos, me contó que su tío tuvo una experiencia con el fantasma de una mujer. Para esto, su familia se dirigía al hospital de la raza, porque su mamá estaba internada. Los doctores no le daban muchas esperanzas, diciéndole que se preparara para lo peor. El tío iba en su auto, y ya era muy noche. Durante el trayecto a su destino, en medio de la carretera, se le apareció una mujer que le pidió un aventón. Este se detuvo y la dama se acercó. Ella estaba vestida de blanco. La mujer le dijo que si podía llevarla a dar una vuelta, a lo cual el señor le respondió que no, porque tenía una emergencia. Siguió su curso y llegó al hospital. Cuando bajó del auto, vio que en la parte de atrás, en la cajuela, estaba sentada la mujer. Ella le sonrió y el tío de Alejandro se espantó y corrió hacia el hospital. Cuando observó a esta mujer vestida de blanco, de inmediato sintió un escalofrío, pues era imposible que se hubiera venido sentada en la cajuela. Además, que lo hubiera visto por el espejo. Él sabía que era algo sobrenatural. Los demás familiares de Alejandro, que ya estaban en el hospital, al verlo tan asustado, salieron a buscar a esa mujer, pero no la encontraron. A partir de ese encuentro, el tío de Alejandro se enfermó de diabetes. Uy, yo creo que todos estamos propensos a pasar por cosas sobrenaturales, pero solo es que no le ponemos atención. El siguiente relato que les voy a narrar se titula El fantasma de un niño. Tendría 8 años de edad. Me relata uno de mis vecinos. Jugaba con mi hermano fútbol y eran como las 10 de la noche. El balón se les voló a la azotea de una casa y fueron por él. Cuando lo agarraron, se asomaron atrás de la casa y vieron un niño que flotaba y le brillaban los ojos. Les dio mucho miedo y se metieron a la casa. Al día siguiente fueron a donde estuvo el niño y no encontraron pisadas o algo así. Esto ocurrió hace mucho, cuando en la colonia había muy pocas casas y ninguno de los vecinos tenía niños pequeños. Pasó el tiempo y de repente ese niño comenzó a aparecerse en la casa. La primera vez sí los espantó a todos. Eran como la 1 o 2 de la madrugada, cuando de repente escucharon cómo tiraron los platos de la cocina. Todos fueron a ver y no había nada. También escucharon que pasaban corriendo en la sala, y pues les daba miedo asomarse para ver qué había. Su mamá llamó a un cura, bendijeron la casa, y todo aquello empeoró. Una noche, mientras estaba en su cama, ya para dormir, sintió en sus pies un bulto. Él estaba tapado hasta la cara, con la luz apagada. No podía ver bien. Sintió de nuevo el peso de alguien y de repente la mano de un niño sobre su cuerpo. Se armó de valor, se quitó las cobijas que le cubrían el rostro y no había nadie. A su hermano le pasó lo mismo, pero él sí se puso a gritar. Lo que hicimos entonces fue dormir, ya con una luz encendida. Pasaron los días y todo regresó a la normalidad. Hasta la fecha, seguimos viviendo en la casa y ya no nos ha ocurrido nada extraño. Y bueno, familia, cuéntenme,
¿Qué les está pareciendo esta fogata de relatos? A veces cuentan los especialistas en el tema que hay entidades que adoptan la forma de niños para poder atraer a la gente, o al menos eso es lo que la gente cuenta. El último relato que les voy a narrar en esta fogata de historias es el siguiente: La Llorona. Fui de las primeras en llegar a esta colonia en San Miguel, relata doña Esperanza. En ese tiempo, como en 1979, el río que pasaba por aquí era limpio. Antes eran puros llanos y solo había como 3 o 4 casas. Una de estas era la mía. Mi casa aún no estaba bien terminada. Teníamos el baño afuera y era de lámina. Serían alrededor de las 3 o 4 de la madrugada cuando me dieron ganas de ir al baño. Me levanté y mientras estaba sentada en la taza, escuché un lamento fuerte. Me dio mucho miedo, y aunque no oí un "ay, mis hijos", sí escuché un llanto de una mujer. Me asomé por un hoyito que tenía una de las láminas, y como había luna llena, distinguí algo. Observé un bulto blanco que pasaba sobre el río. Me acordé entonces sobre lo que decía la gente, que en ese río se aparecía la Llorona. Bueno, familia, esto fue la fogata de relatos fantasmas. Cuéntenme en los comentarios si alguno de ustedes ha experimentado algo como esto. Y recuerden que esto es Sombras Nocturnas. No se olviden de dejar su like, compartir y comentar. Y recuerden que las sombras también los observan. Hasta la próxima.